Makanya odak kurenan ci kapah-kapah. Ada kurenan jauh, Pak. Kurenan ci ané warnané belang bungkem to odak. Kurenan ci ané selem to ngomong odak, jani mau skincare. Oh, nyak, nyak, putih. Putih muané bohong selem. Nah, itu zaman jani milu ma-skincare, skincare milu. Kalung joda, kalung joda tadi. Yén sing beliang nak bujo bungutné. Perkembangan zaman mulu. Sing perkembangan zaman berselera TikTok. Bicara panak-panak jani kan? Panak engkén? Panak jani, yén panak pidan, ya panak jani, apa bedané? Engkén, yén panak pidan? Yén panak ané pidan-pidan, apa jadi petang-petang itu buka? Madan indigo. Oh, yén pidan-pidan aku tepuk petang. Iraga sing nepuk, nak sing nepuk indigo ada. Pidan. Jani sing perlu ngidem, panakné nepuk magenep. Ada gitu? Karena ada IndiHome. Oh, ada internet masuk? Paket dan. Wah, aku nih sing, sing. Ada sing ngenah-ngenah jani. Boleh meli TikTok apa ada? Ané melalung ada. Oh, ada melalung. Wah. Dadong, jani kena pengaruh TikTok. Oh, dadong kena pengaruh. 80 umurné. Begitu? Milu senam jani di balé banjar gara-gara TikTok. Ngisi gym, nge-gym, dadong ini milu meli legging. Hah? Dadong sini meli legging? Dadong sana 80 meli legging, pesu di kamar, tepuk campus. Cok lipak, lipuk, lipak, lipuk, leggingnya. Hah? Mara pakai ternyata leggingnya lebih. Yén bo kisut nuli, leggingnya lebih coba. Ai, dia buat dadong jam yang legging. Itu penagihan dadong zaman jani kali ini, dadong zaman pidan, meli basi, meli makos, senyum. Hah? Wah, ulang tahun cucuné milu ke McDonald. McDonald apa? Itu dagang siap tuh. McDonald, McDonald. Oh, milu ke mana? Milu nak keluarga tuh, McDonald tuh malah keluarga. Nyén. Pekakné ada siap masih. Nyén. KFC. Oh, McDonald, kami KFC. Itu keluarga tuh yang lah Pocari Sweat, satu keluarga masih. Pocari Sweat ini? Ini Bongkaso. Nyén, nyén, nyén. I Wayan Kari ajak I Madé Sweta, ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Oh, I Wayan Kari ajak Sweta. I Wayan Kari Sweta. Zaman jani kéto. Ya. Oh, balik TikTok. Balik TikTok. Oh, yén kurenan cangé balik TikTok, Pak. Yén cang matakon Tumpek Landep ugané apa tonin ci? Cuma cangé. Oh. Biasa keris, tumbak, tiuk, lakas, sarung ni mangan-mangan. Kurenan cangé montor ni bandenin. Tadi motor nak. Cang mesti ngerti ya, Bro, ni. Nak landep lanying, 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 banten udah motor. Lanying punya motor. Oh, gitu. Bawa nit lah les. Oh, motor banten. Motor banten itu. Ke pura betanné. Sun banten motor, ke pura betanné orang di pura dukuh. Begitu? Bakti kadé ciri kurenan ci. Kurenan ci ngaba kuangén, ngaba dupa, ngaba bunga, kurenan cang sing. Mana apa, Bang? Ngaba HP misi paket. Langsung masang ini di apa ini? Tripod. Tripod. Ini lu bunga terus. Udah nggak kemudian? Kadang kan Mas Santi ternyata live TikTok. Demikian ngebakti, apa sih ngapa? Hah? Ini aja ketawa. Nyén. Dididik. Didik itu nyén. Ngiring mangkin sarana pengubaktian siaga. Dididik bunga mok. Dididik dupa, dididik aja tuh. Pendidik itu bunga. Yang iya ajak mandenang canang di pelinggih kadé cia cepok. Hah? Panglima. Tadi cepok kan kamu tuh. Panglima ngunggah canang. Nengken. Ngunggah di TikTok. Ngunggah di Instagram, ngunggah di Facebook, ngunggah di Twitter, mara ngunggah di Padmasana, tapi tiap berkali. Itu kurenan, lu kali ci kurenan. Oh, karena perkembangan zaman, jadi gitu. Perkembangan zaman, makanya yang ngajak kurenan cangé sing cara kurenan ci.